Aqyuif aqnyir maernmr cawq yawqghaq navluf-anr nuisar of luf laer dawqcawq puq-eu ma. Nymq-mr ngar khaeqnaeq dawqmawq dawq oer tiq hmq jar nae bi narhaq ma. Yawqghaq navluf narhaq geuf naeqlaf yawr. Dawqmawq dawq oer hmq-eu tsawrmyanr ngaq de ngeur nar, aqkuir nyiq kanq naqpav paf cuq. Arkhur baq, sanqkhav khavma tiq khav-anr khaqlaq tiq mawf-awr bawrtsanq jeqzaq dawqtawvluf-eu sanqpaq geuf-awr jawr-euq mae jer. Sanqkhav khavma khoerkhaq-anr jawrluf-eu bawrtsanq jeqzaq dawqtawvluf, yawqha-anr pavdar taq-euq arnan keuvlar ngaq de ngeur nar, hawqshaq dzarshaq gharshar naeq-euq mae. Nanpar par taq-euq arnan-anr dzar maqpov naeqlaf ngaq de ngeur nar, yawqha-euq ghawrmawr-anr ngaqbi kawvsaeq dzaq-eu mae. Tiqnan-aq, lanqlanqzaq tiq mawf-awr dzar pov dzaq-eu laer ir ngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-awr tser khof laf-eu gar, khaqlaq lafma khoermawr hawmawr-euq mae. Aqjeq mirnae teunav nav-aer guvsaef nya. Sanqkhav kheukhav-anr ngar navmaqtser huiqdzaeq-eu aqjeq par jawr laf laer narhaq-euq mae. Sanqpaq-or, sanqkhav khavma kheukhav-anr nawr navmaqtser huiqdzaeq-eu tiq ghaq dovlar-euq nga. Ngamaf-euq cawq tiqdeuq nav-anr nyaef-ir jir-euq mae. Ngaq-anr kawvni uirciv maqkaq law nar binyaef shaw-euq mir-a laer aernaeq-euq mae. Khaqlaq khoermawr aer-eu, Tov-aer ngeur nar, aqyawf-euq jawqghae-aer aqjox-aer mardir ghae laf. Aqlmq ghawrmawr arnavni huiq-a la laer tiqjeq saq-aer tiqjeq narhaq-euq mae. Lanqlanqzaq khoermawr aer-eu, Sanqpaq-or, ngar nawq-anr aernaeq luf-eu tsawrhaq laer kur-eu khoerghaq, aqlmq ghawrmawr nawr nav maqhuiq-a. Aqkuir nyiq kanq tsov-awr naqbawr naqpav yawcuq cuq-aer ghae-eu mae. Uqduq-anr myavganr ganr taq-awr, khaqmae-anr tiqpov nav miqdzaq uq khoeq dovlar-euq mae. Aqlaf-anr darkawq tiqkawq aqmyanluf tuvtaeq taq-awr can-eu mae. Darkawq khoerkawq nae garmanr jawr-eu aqduimaf-anr toeqsaef lar nya-eu mae laer aernaeq-euq mae. Lanqlanqzaq khoermawr nae tsawrhaq khoerghaq-euq garkawv yawmuiq paq-aer jamaeq naeq-aq ngaejawr, khaqlaq lafma khoermawr nuima lafkhoer aqjox-aer janrpaq maqsiq mir-a laer noeqshaq luf-eu mae. Khaqlaq lafma khoermawr noeqshaq noeqshaq-aer jawrluf ngae, tsawrhaq khoerghaq khaqlaq lafma jawrgar irdov ghae-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr khaqlaq lafma khoermawr aernaeq-euq, Sanqkhav kheukhav-anr ngar navmaqtser huiq-eu ghaq dovlar taq-eu nga laer aer-eu khoerghaq nawr ma lor laer narhaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Maqngeur, maqngeur. Ngar khawf khoerghaq-anr guv-eu mirnae, nawr jawrgar canlar-euq ma laer aerkhof naeq-euq mae. Khaqlaq lafma khoermawr aer-euq, Tov-aer aer ngaq de ngeur nar muiqdzaeq-a. Ngaq-euq dawqpae jov-awr nawr aqgeujeq mrnya le laer sharnoeq-awr caw mr naeqlaf yawq. Nawr hageuf mawf-eu jeq cawba naeq ma laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aerkhof naeq-euq, Ngaq-euq ghawrmawr ghaq arhu banae aqcawq-euq zaqkhav geufgeuf-aer huiqlar-euq ma. Sanqpaq sanqma jawr-eu jawrduq jawrgha tsovnaeq nya ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae nan-anr nae nar, tsawrhaq khoerghaq khaqlaq-euq zaqkhav geuf-awr, khaqlaq sanqpaq-euq jawrduq kuv tiq kuv yawmuiq muiq-aer yawzif zif-aer tsov-eu mae. Aqyawf urler shaw nar, kawq ghoeq-eu gharduq orkawq kawq zifdan ni janr-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer tsovluf ngae, khaqlaq lafma khoermawr aqyawf khardzaq mawf-eu shaqjir taemiq taemiq-aer bidzaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq haw khardzaq ngae, shaqjir puivjav puivjav dzaq-eu mirnae, Aq, nawr-aq, lanqlanqzaq khoermawr aer-euq tsawrhaq khoerghaq paq nga-ir laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq paraer khofnaeq-eu, Maqngeur de, maqngeur de. Ngaq-anr khawf tsawrhaq khoerghaq-anr guv-eu mirnae, shaqjir puivjav puivjav-aer laer dzaq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer tiqnan sar-aer tiqnan tsovdav lef-awr, bala smr siq oeq siq byanlar ngae, khaqlaq lafma khoermawr bi ur-euq kuv tsawrghaq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq-or, nawr ur-eu kuv tsawrghaq-eu ma. Urler-awq de laer aernaeq-euq mae. Khaqlaq lafma khoermawr khawf laqkhaq caertavni urler-euq mae. Khaqlaq lafma khoermawr urler ghaq ngaejawr, orkawq tiqkawq sar-aer tiqkawq kawqtsov naeq-euq mae. Khoerngae jawr, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Khaqlaq lafma-or, nymq-mr povjawr-aq dovle nya nar dovle-awq sheq. Sanqkhav kheukhav-anr huiqdzaeq-eu ghaq dovlar nga laer lanqlanqzaq nae aer-eu khoer-eu ghaq ngar ma. Nawr-aq khaqlaq ngar-a, ngar-aq khaqjir ma. Aqgeu ghaq khavdzaeq maqkhavdzaeq laer janrcae cae ma laer aernaeq-euq mae. Shar ma, shar ma, ngar nawq-anr tanqshar ma. Ngaq-anr baenae pyaeqnaeq laf yawq laer tanqshar tanqshar-aer myavbir juq juq-aer mq-ir duidui-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq paraer-euq, Nawr arhu nae aqcawq-anr khavdzaq khavdawr-euq mirnae maqpar pyaeqnaeq ma. Nawr tsawrganr anr-eu lanqlanqzaq khoerghaq nae aer-eu dawq maqjan-eu beu lawr. Aqkuir nyiq kanq naqpav paf cuq laer aer-eu khoer-eu ghaq ngaq-anr aer-eu mae. Uqduq-anr myavganr ganr taq-euq laer aer-eu ghaq, uqdzanq dzanqtaq gaq-anr aer-eu mae. Khaqmae-anr miqdzaq dof-eu laer aer-eu ghaq, yarkhawf dawrluf gar-anr aer-eu mae. Aqlaf-anr bafluf-eu darkawq nae garmanr kaq gar beuvsaef lar nya-eu mae laer aer-eu khoer-aq, ngaq-euq kav heukanr-anr aer-eu mae laer kav ngofdav-awr ciqmawf naeq-eu mae. Haqlaq lafma khoermawr arnavni tanshar-euq khawfni, tsawrhaq khoerghaq maqpyaeq naeq-eu mirnae, khoerlof-aer shaq shaq-aer jir-euq mae jer. Teumirnae, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer aqcawq-euq khoertav smrkhav khaqdzaq heu jeq ghaq, arsaq saflar ngae teulof-aer ghaq shaqsaef-eu mae laer dawqdaq daqka lef-euq mae jer. Teumirnae aqduimaf khawfni, aqcawq khoertav smrkhav maqkhav ni yadaef-eu mae de. Tov-aer gaq de ngeur nar, nuinoeq nuima sar-awr tsawrzir khawfni baw-ir mae de. Yawqghaq navluf nuisar of luf-ur.